Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам мин ыытааччы Ньургуяна. Природа – это среда обитания человека. Нам необходимо заботиться о ней, поддерживать ее, беречь и хранить. Итак, наша сегодняшняя тема передачи «Сохраним родную природу и будем учить повелительную форму глагола». Айылҕа киһи олохсуйар эйгэтэ буолар. Ол иһин биһиги айылҕаны көрө-истэ, харыстыы, араҥаччылыы сылдьыахтаахпыт. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ айылҕаны харыстаан диэн буолар. Ону тэҥэ соруйар киэби үөрэтиэхпит. И как всегда в нашей передаче примут участие студенты первого курса финансово-экономического института Лейла и Кристина. Ол курдук бүгүн биһиэхэ саха тылын үөрэтэ Лейлалаах Кристина кэллилэр. Кинилэр финансово-экономическай институтка бастакы курска үөрэнэллэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн кыргыттар! Үтүө күнүнэн! Саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит дуо? Бэлэммит. Дорогие телезрители, приглашаю вас учить якутский язык вместе с нами. Күндү көрөөччүлэр, саха тылын биһигини кытта тэҥҥэ үөрэтин диэн ыҥырабын. Айылҕа – природа. Таҕыс – выходи. Күүлэйдии – гулять. Хааллар – оставь. Алдьатыма – не ломай. Тоҕумаҥ – не выливайте. Ыраастааҥ – убирайте, чистите. Айылҕам сэҕэлиир – страдает природа. Сэрэхтээх буолуҥ – будьте осторожны, астына истиэххит. Будете слушать с удовольствием. Харыстаа, беречь. Харай, хранить. Кыһаллыы, кыһамньы, забота. Тулалыыр эйгэ, окружающая среда. Айылҕа көстүүлэрэ, явление природы. Айылҕаны үөрэт, изучать природу. Девочки, как можно сохранить нашу родную природу? Ну, в зимний период подкармливаю птиц из кормушек. Также, если выезжаю на природу, то всегда тушу костры за собой и беру мусор. То есть не оставляю на природе его. Молодец. Ну, мы также со своей семьей, когда ездим в Кангаласы, мы забираем мусор с собой, то есть не оставляем его на берегу, чтобы если люди приедут, там было так же чисто, как и было для нас. И если есть бездомные животные, ну, которые крутятся возле дома, к примеру, то подкармливаем. У кого может какая идея по улучшению природы? Ну, было бы неплохо, если были бы какие-нибудь заводы, ну, типа, для очищения. Но в то же время они и вред свой принесут, поэтому даже не знаю. Просто каждый должен следить за тем, что он делает, не выбрасывать мусор, где попало, и ну, стараться относиться к природе как к чему-то родному. Девочки, ваше мнение насчет отношения людей к природе? Все люди относятся к природе по-разному. Кто-то любит, заботится, помогает ее как-то защитить, а кому-то на все это, можно сказать, плевать, и никто за этим ну, никак не следит. То есть делают себе же хуже и своему будущему поколению. Полностью согласна. Ну, что касается лично меня и моего окружения, то все люди, с которыми я близко общаюсь, они любят природу и как бы всегда поддерживают такие мероприятия, которые ну, способствуют какому-либо улучшению окружающей нас среды и ну, спасению животных, наверное, бездомных. Вот. А теперь давайте посмотрим рубрику, где ребята будут пользоваться предложением повелительной формой глагола вместе с новыми словами. Салгыы бүгүн үөрэппит тылларбытын уонна соруйар киэби этиигэ киллэрэн хайдах туттуллалларын тэттик кэпсэтиилэр диэн рубрикаҕа көрүөҕүҥ. Добрый день, дорогие телезрители! Сегодня мы вам покажем, как правильно использовать повелительную форму глагола вместе с новыми словами. Үтүө күнүнэн билигин бу үөрэппит тылларбыт ону тэгэ соруйар киэп этиигэ хайдах сөпкө туттуллаларын оонньоон көрдөрүөхпүт. Болҕойон көрүҥ! Оҕолоор, өйтөн суруйуугутун бүтэрдигит дуо? Мин бүтэрэ иликпин. Мин саҥа оҥоро олоробун. Эн бүтэрдин дуо? Мин номнуо бүтэрбитим. Тыый! Оҕолор ыксатыма эрэ. Үлэбитин бүтэрэ охсуоххайыҥ. Уонна киинэҕэ барыаҕыҥ. Ханнык киинэҕэ барабыт? Муммуттар диэн сахалыы киинэҕэ барыахха. Кытаатын ыксыаххайын. Бүтэрэ охсуоҕум. Формы повелительного наклонения на якутский язык переводится как «соруеркеп». Повелительное наклонение глагола выражает различные степени модальности побуждения субъекта к действию. Приказ, повеление, призыв, просьбу, пожелание, совет, разрешение, предупреждение. Первое лицо единственного числа выражает самообращение, самопринуждение говорящего лица, его побуждение, решимость, согласие, желание, просьбу совершить действие в предстоящем будущем. Мин киниэхэ кинигэтэ ааҕыам, баҕар аралдьыйаарай. Давай я ему книжки почитаю, авось он развеется. Двойственное число обозначает призыв, обращение говорящего лица к собеседнику, осуществить действие совместно с ним. Чаря, эн биһикки барыах. Ну-ка, давай пойдем-ка мы с тобой. Первое лицо множественного числа выражает, как и первое лицо единственного числа. Приказание, повеление, требование, предложение, просьбу и пожелание, но уже адресованные не к одному лицу, а ко многим лицам сразу. Оҕолоор, киинэҕэ барыаҕыҥ. Ребята, пойдемте-ка в кино. Второе лицо единственного числа является основной исходной формой повелительного наклонения в якутском языке. Оно выражает модальность прямого повеления, приказа, требования, а иногда совета, просьбы и пожелания говорящего лица в адрес собеседника. Бар маста киллэр. Иди занеси дров. Форма третьего лица единственного и множественного числа выражает все выше приведенные оттенки в адрес третьего и третьих лиц. В одних контекстах они могут передаваться через посредников. Ийэҕэр эт, кэһиитин ыыттын, скажи своей матери, пусть пришлет гостинцев. Девочки, а теперь сделаем упражнение. Я вам дам глаголы, а вы эти глаголы должны спрягать в положительной форме прошедшего времени. Хорошо? Хорошо. Например, аһаа, аһаатым, аһаатыҥ, аһаата, аһаатыбыт, аһаатыгыт, аһаатылар. Дьэрэ, балыкта, уруйабыт, балыкта, сөп, илимнэ, илимнэ, оонньоо, оонньоо, сөп, төлө, төлө, ыа, сиэ, ыа, сиэ, аах, аах уонна кэт. Чэрэ оҥоробут. Балыкта, илимнэ, оонньоо, төлө, ыа, сиэ, аах уонна кэт диэн тыллар. Закончили? Да. Угу. Кристина, начинай. А, балыкта, балыктатым, балыктатын, балыктата, балыктатыбын. Балыктаатыбыт. Балыктаатыбыт, балыктатыгын, балыктатылар. Илимнэ диэн. Илимнэ. Илимнэ. Илимнэтим, илимнеттин, илимтетте. Тохторе. Илимнээтим. Илимнээтим, илим илимнээтин, илимнээтэ, илимнээтибит, илимнэтигит, илимнэтиттилэр. Илимнээтилэр. Илимнээтилэр. Сөп. Оонньо, оонньо, оонньотум, оонньотум, оонньотубут, оонньотугут, оонньотулар. Сөп, маладьыас. Теле, телетүм, телетүн, теле, теле, Төлөөтүбүт. Телетүбүт, телетүгүт и телетүлэр. Төлөөтүлэр. Телетүлэр. Сөп, маладьыас. Лейла. Ыа, ыаттым, ыатын, ыатта, ыаттыбыт, ыаттыгыт, ыаттылар. Сөп, маладьыас. Сиэ, сиэтим, сиэтин, сиэттэ, сиэтибит, сиэтигит, сиэтилэр. Маладьыас, Лейла. Аах, аах, аахтым, аахтын, аахта, аахтыбыт, аахтыгыт, аахтылар. Сөп. Кэт, кэттим, кэттин, кэттэ, кэтибит, кэттигит, кэттилэр. Молодцы, девочки, вы все правильно сделали. У Лейлы произношение отличное. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги ханнык тиэмэни кэпсэттибитий кыргыттар? Бүгүн биһиги айылҕаны харыстаа диэн тиэмэҕэ кэпсэтибит. Саамай сөп. Бүгүн биһиги айылҕаны харыстаан диэн тиэмэни кэпсэттибит. Уонна тугу үөрэттибитий? Уонна сайар киэби үөрэттибит. Оннук. Уонна соруйар киэби үөрэттибит. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «Сохраним родную природу», а также учили повелительную форму глагола. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!